Biamono kigima manchumo digari television ya Dizi TV emarago bengia na indi to mire ni gaiga se message ya mangana magia na boy go twakore kingisi kige tangani twasoira so umurobiriyo bwanje te kigima murobiri bweke umbu oliyo kwandira mangana ali bwanje te bunayo mugusi no botambe ngo te ya mangana to kwanda na ali aligisiri na munwa ekerogo soka kurwa nyumba mwao kerogo soka kurwa compound yao mangana naro kumera mune bara itaringia ilikoririya so gweta amacha aliyo konywa aliyo otageire abekwe arosugubya kigima eboigo ebintu biriye bike bikorengete abiye bitokwanira ka Dizi TV na koene kyabuna twakwanire ilikwa manyire mero biriye yona ki yaikire ende ne kegendrete muna kwa bere kuliriye mitandao ya itoga haliya twabere togoshe posta kabisa yomba ito emagoroba ya bono wena gotebya kwa Honorable Richmond Manani Rayori nigakuru se wodi ya bogeka hitudu chache South ime county ya Kisii bono lero nere mugoroba ya bono waigo ikire gaiga mnakuwa mororire nigotete mwarigani kigima mheshimiwa bioma na kwariani bioma karibu asante karibu Dizi TV asante ngaite yenere tunde tangani ya ogocha tunde tangani kigima kabisa twakwariani Dizi TV asante bono nigonkaite to chaka bwango kigima ndutaite to korenga kijinde chonsi igotutaite to chakire asaye komanyumwa nchumuriria na kyokorokwa handinga yoiboire gotira elinda komanya asa bali bakororire ntunde tangani mbale bakomaete okay omwancho mategarari asamari tane ngomanye kantenga Manani Richmond Rayori nkuru wali se ward ya bogeka okay bogekeri me akitutu chache South constituency Kisii county nkuru kurwe part ya kuvomeroga kenyerokia vomeroga asibogeka ward no anyorire no ankinerete yes no ansomete musocha St Mary's yema yes garuon kaenda sameta urusameta kaende kosi y'ubwarimu kana kore kosi y'ubwarimu kuronga nda ninsometi yake okay kana ruete kora somi yake ngacharene nkaira na back to business ara kore biashara rene naende buna na soete siasa igamna to kwana oyo no morokia to kwana ne kabisa okay ukaratiga na ndo borokia ukanda siasa ukaenda biashara okay ninti kiagera kwatiga biashara na indi kwasa usitoratiga no endrete kurinde kwa rochoso siasa ko siasa yaunga ya chakirite no siasa ya de chakirite ko skuru okay skuru nara veterane ngoraba moteneriaria prefect ya monta gocha ekero gukina gocha yes na endelende nkara atakakora venture back to business wana roche nindikwa okuganye chiwasi nyinge na mahitaji ya rigoro so igakware gwaka igaiga na isa burigiririo orore na ki bintu bikoba yes oga so igo okaranga ekikakekinga ne gwasometi skuru na somet 5 years okay yeah oga bwatuka ngaso ngare ne biashara obali muri gwaka no obali mungu waka na bore but it all depends na bono na bongo somia okay lakini bono ni na chete korigeri kuringana na mahitaji ne binyoro byeto bona byarenge nkarra nchego tegemea gari oka abange mbare barabe mbakonyeka okay so ikana ari korigie nchirango nyora tigene mbakonye okay pia muno kigima bono ndi gwaso siasa active politics ansa diga bono tigari skuru na gotira gocha no actually munango nyago soma gocha even no mo gaka delete Dr. Zachary Onyonka na bubarenge yani nare gotamani be muna bara wali mna model chao yes no ne kara actually multi party chagete 1992 yes I was still in school lakini nabona ari ko manage kominyoka siasa wali gere na ki gwadima na kibago kora yes karende yache ka 96 asira na rito chagete bono siasa rene ganya mu maimochire okay ene kababona ko ikatumubwatisi bono ikagenda 2017 ngasoa ekana asoa lakini rende nkaurwe ticket yodi 2017 neli arenge ntunde ya entangani yes nikero goki kwa bole OMCA kwa bodi ya bogeka bado okay yeah na kia arenge experience kia ntunde tangana kia arenge no diri siasa mbia ya arenge japokuwa ikakuwa ari kumanya umuntu rigero mai kwa ticket okay nebo mwaka raina no musanyo nore
muntu akwanete nere ringo chikorwa lakini nende kabange system yarenge gusiga iga njabugata abantu barenge ndito yarenge yes nakiye kwaro chino last time yatemede kore to bututu kanu style gete okay bia mono kigima mwanchu murigiriye go kwa no kwa nderte ko bwati kigima ko bwati kana no magni tumna jagiti siasa ya yengo so atolgo chime kabisa igomoro na yengo ko bodia chiga kicho to SMS yao ego chaga igasena mbe yure go gabu ngate abi okobekere na mbe yugoro gabu lindo to me libori yao gocha chiga kicho genda semitando yeto ya Facebook Ndizi TV News Digital ego go genda ase YouTube Ndizi TV News link nera roro eliunya la kwenye share kigima uchi sabasani elio banyari ko gwanju mwishimi wobo agukwana emargoba yabona mwishimi wo akerto gendere tabusio kigima kwa bodi yentundi yentangani mangana abere muna abere whatever system ya lenge ntindi kigima ega kuengera nkyo tatigera oirane obunjori bwao wano maite kuringana nebinyoro storuete amaoni yale mbali okay nimbwate bari bagonte bari bangamine tibagonte bigenda bosyo boria mbali na barabo of course bataitagetyo gendere yes so kwari kuri ryo tebe abantu due to public demand bagateba tigangoreki ngenda bosyo so ikanare ko genda nare ko batingenda mami nare ko tenage ukende so ikanare ko ikerani okugani kwa bona kwarenge okay yeah bishimi mama ntombere bakuburi chintunde nyeisano bamene koira aine ntunde yakabire gaite koirete kera wata bunu mwaka bwikiri bwibira ikomlesa na ibire kibika koengera lakini ntundeye ugaeta inki gwa korete miaka ye 5 gatia ekagera ugaunchore ebao no bagateba no siasa no wake sawa okay kerwa kire sawa na bwepange buya ncherate yora bukura okay because ekera kwarigererio kugani kwa abantu wasoire gwa kwanira n'abantu bari bataite ochiko bakonya okay okwege na goika abantu bari baratwara okwege na sore yes abantu bari kare batwara okwege na sore na ba muntu ndo ochiko baonjora mba gwanja especially abangi na baito abangi na baito kwa bayiresire gwakire gweseransire nabo kwa bayiresire buya yes mbago gotiga na bako bwata boko yes ko icho bakune chinkoro chiabo okay naende okore muno kugani kwabo kore okay mbago gotiga whatever ngakili entangani watu migete kiama kia ODM ukawachunga nka na independence no actually inche vie kanchore se kiama ya DAP Kenya DAP Kenya kelia kia kuroro kongoro western yes inche vie kanyanze ngima ocholire inki ke watu migete na kignata komanyibori na kinki ke watu migete bakika ikira igo no aria Ubranyo no kwate secret gete no siasa yo mari kero mondo na bwate chikadi chiae yes na enga kia siasa toigo so kikadi chiao chionse chini jogo chini nchiro kugacha kwarigere liko ile ko chikaje joka chiri ogo chisokie da kayo moyo ndio chikubunero umuntu wono ngego so kichionsi because no nabone na barabo to kumanyanga orakonie kiera kiro muntago pimo kiro munta to pima inaria so ikomanya na kyo chesa chike muchiao yes yo maya go so kia joka the last minute kero wa so kia joka iri go bwe game okay mbando kikwari komine na barabwe sentunde ya no narenge no yo isaran store guru mweshimwa Charles Nyagoto oyurendo nero orenge system numokom narenge system actually no na kere mu gwede chikura tanchira nete batirene ngote narenga bagekanga muntu te yora muruzi gotatikanje na yebwe kambu ya inche bieka naende to make matters more worse ngamuruta paka number 4 yonko mugwete ni jiji kwani chikura chieto say tario mate bogekanere ward yanke Eastern Central Africa enkepi ebinyo ebwata abantu balenga no ebwato 7,000 about 7,500 voters okay lakini rende bwata abantu abangaini abakera gine abangaini yes naende karukuranye campaign bogeka you must be prepared okay yeah you must be prepared tari bantu gochigojira raisi go okay na bantu becho omaitari no to bwate senator no akorwa ndo bwate bishop no bishop otenete manye no rojo gusienge no akorwa ndo bwate ba motindi barenge director of elections bo DM no bakorwa chitajiri chiri who is who in business is aba gusi Kenya no bakorwa no bakorwa yes igona so woche guisaranza nabantu bari ba convince bachiko it was not 1+1 nega sienko byo muno kigima bono
wesera ziriga kwa korro bonjuri bwa kwa rigire ibnota gitoso okole siasa ase wodi area nkiketa renge bya ari toteba bintange byonse byarenge bya na kiranya reka nego ekunyareka naiga okay umaite abananchi ekeroko bakorera igasi bari n'abantu bakwaminire abantu barabataka yes ekera bagukwamine chiko bakorera igasi wazi okay tiko bisererie bintu gete for one nyagitari cheto njere gutwara mariogo yes two chibasari cyare koena no wamanyani uno manyete omuntu ainyare tabwate biashara biaye lakini bari kwanya onero koywe basari okay omuntu uri omutaka omwana w'omuntu omutaka otigara isiko yes amache itekera ari koena no chindoje jiri cyare koena springs korosigwa abantu bari koena babeke contract yaende yaba allocated orochiro ruruya yes rigere batumeke kibesa chinsinini bamaya go chigosokera kibesa chinde okay chiri chindoje chiri chimbe bachitiga okay likewise ne chipara no chipara nawo bare gokora buna boni igoro chigento bakonya kominyokera gaiga erio giriri nyinge ndigwetega kuko turi erio girio teyo diga to hoja se erio girio te bina nanagi bintu karona mbiri biya ngaro bintu mbiri buya ngachankaire na gukwana naba okay because arrogance injarengo from the current the previous regime because ekaro chikobori gendo ko bango montaro che o montaro ikase ko totebanga ninche omo MCA ndo ndabo nani narengo egekuba bon yes bon ngabori mo ma no nya China baruse tikwe raisi nya China dia jito ko tebya bogusi demonstration chiko ba Nairobi ko batebinga esandu kera ndo parliament okay lakini rende abana inchi babwata yabo no ni choma tingo ya ko basaba geka because aba kana yes aba kana babwata chinguru chokombeka na kondusi okay biamono wachorirwe boni gane metienyi enego chigoso enego chigoso yes metienyi enego chigoso bya kigimaiga goikera boniga kira gwatebire bintu nebinge byasarigete bintu biyo byareko gendera buya goikera boniga metienyi ene niki wakorire sofa ikiagara anene yake besa njira chabia buraewa lakini itukuri ya mambiri korokana onye ndirarokana gwikabone metienyi ene igondiyo wakorire gwikabone no goikera boniga yes as buna mumanyeterende account yeto njabwate issues okay actually paka boniga nebwate issues because it was pending bills chire igoro okay ekere pending bills chire igoro contractors imbara hakano egarete contractors batara hakanwa for us go chake meremo okay bono tukarra tiga through our governor tukarra tiga torete a committee egotinira mangana pending bills yes to identify whether chi project chinchikorire go senchikorire ni chike mayane go senembeo unabona aba MCA bonse pimbaye kuchipara okay chiri bago teba chire spending bills actually ekarato go chikurige lichipare echi pare echi chinde nchiyo they are not exist yani nchiyo so to kwalo serikali y'abananchi abango kana bari tax kuna bako ande chirongo chogubare okay kira se bago etankoro bari ushuru chibese chini y'abananchi yes to kwalo montachi kwakanwa gentata koreti ore to tebona korengana naye kibarangire gotebekana gikorire kitaiyo yes ikine gikyeire ande akeko yairege kago tokana bantago buna boni gambaga saine gonchuka every ward okay korige ripara chiriboka abanyene committee area erige rigo se pare ne ko rigo sete koriri onyora chipara chine nchire chikorire ne contracting ngao lakini in the process because contracting nja chete koena na kende aba short changed okay ngawe bekwa okay so even a via again to se para ere ne ya national government yamanya ko because national government kera nja korete bamanya ko yere ne teri ko fall under county roads lakini bachibeka usudi bachikurusi chibese chiburwa ne chibese chipare chisiete na kike kwaro basari sitabera to for the last 3 years okay because ibajete kuri ya resinga chibasari chiria bakatebona kitoko na terungwa the former governor abari nete chipara chiria bakareta tigachibese chiya basaris kitoko na basari tigatuchibeke bano chipara tonyorere na kitoko enda ngatwachigokwa mwachi kote abantu mwachi kote byabana ngana naye inegatiye bintu mugendere tukobeke meroberio bira nebuna byata ibitakere ko mama yaguchaka ko lakini mbira otwakorire okay
mbira tu akorire buna boni ga to identify actually by igando kiagara tutro china ende budget iri tu abwate nja abwate issues so we got to correct supplementary budget yes twete timoisonde actually the governor ya sent moisonde na tu arengenere kara ko be signature so njabe te forwarded Nairobi chibese ngoje chire next week okay eka chibese chichi chire chine bo governor akane the pending bills echiago chwaka no almost 1.3 billion ago chwaka no almost 400 million 1.3 billion. Yes, yeah, they're paying bills. 400 million. Because we got to identify again to get genuine giakanwe. Okay. Chibese chineri bagachi waka nuchi ari tigachira nichigira gache ebintu binde. Okay. Ebi korora kana. Iko kuona na confidence na goikera boni gakorana aye no mwemshie burwensemo yabugika no la se county mwa ligere irisa mangana ye budget. Oto kuona with authority nga chibese chikote kana 1.3 billion chikageire guchiko changu chikuchwakanwa abantu aseseme ya contractors chira ne chira ni nse baka chikoira na chira nse I'm telling you chirocho oikachira nense kuringa nebintu biro abantu mbarari bakorete gasire genuine bachite bank bagasaba chilon bakaende byombe bagasaba chibese so abantu mbaro babwate njira yabo bari kuragera batagiye tiko kora kende so oikatwari go identify abantu abe committee identify once identified abantu bari genuine bakanwe kigase kinde ngoce kire bayego bakore ayine sensemo yikibara asensemo yebintu binde mwabekire merobelyo bunaye usukwa abekire merobelyo chikokora mbiribe amache abantu baito kugabanya na amache actually before the end of before August weka kino muntu because ntobwata amache ntobwata chisosi satochi amache actually 4 ntobwata amacha akigati ayaite tachite mate gochimate mosocho amacha adi toko yabutorera ari junction ya marani no ndenera nyore buoma no kiro monta amacha chipaye punchiro neringa tu aba short of time nanga goikera boniga tuachakire project yeyu chipaye punchiro tu associate no nchirembwate togo cha commentane chinde togo cha commentwa digere kiro monta tu ara amacha ntobwata amacha ari hotero amacha ari hotero na amacha ara marabu aramaya ndubwata amacha ari sakawa ndubwata amacha ari nyaore of which amacha ya nyaora abegere to the last financial year abegere to 5 million 5 million yichincha chikokora kende so with that ntwaga mbete no mo waziri na mo nabwe na toko enda gotua bogekane eri chishuguri chiabete chinyinge lakini by next week inko endare gotua bogeka tore na kikiro monta ko nyora amache ni chipara ngorosi guchire because it told you supplementary into it that chibese njiro chibese ngoja chire because chibese that money sharing supplementary we have to utilize the money before May so we go to what meeting bere tato to kora chibese chiriega ega singo chakere I'm sure kere ward ega singo chakere obe mbiamano asoko teboneke mirimo ngo chakere aje gwakorire public participation ase ward yao waisanzire n'abantu mwakiranire na ebintu birwa yiyo monyene bwate birengere byabo na bibaganeti abarumbiro bwate birengere byabo na bibatagete mwa ikera ni reke birengere ntwakorete jointly na mo MP Anthony Kibagende ntwane ngenera ari abantu mbachete bakarwa maoni bire bakwanete biribinde ngete bi county bire byare international government so we are going to sit with the MP tomanye biribyane mbiribyebi ebya mbiribyebi ase bibya like chibasari toro chingwana na chibasari na inchenko na chibasari uikatomanya ile chibasari yako chikoena na colleges na universities so that na inchenga na secondary nto chuko twara stoko play double standard because nto kwa monto nge umonta na ende onyorere moino na ende na aro taranyora pi so we have to work hand in hand toreren chiriche chito koraki to koena na biamono kigma mwanchumo rigeria sauri bagendrete kulika igocha gege magoroba ya bono ndo chichi SMS kya chirigaiga abo igomba ile bari endrete kulika gari SSM ya Facebook emaragoba ya bono Edwin Omwenga kurwa Kajiado asaba president aligerete live Teresia Kemunto biamono kigima engineer Vincent Mainaga tebechu ya bobasi watching biake makurubu basi Central Ward atema salimia Honorable Richmond and tell him to work hard hand in hand with the leader of majority
Oyu Muracha rafiki yana. Okay, Honorable Muracha to push the agenda of the governor. Biamono kigima. Mheshimiwa Makori Momanyi Eric Autabanaki, that is my MCA. He has started well, and if he maintains the same pace, Bogeka Ward is going to be the best. Nkogendera ari kigima. Biamono kigima abumbali bakke bali kirete SSM ya Facebook, SMS na artuga ngena kina ntora mo kigima egerto ko yanda kuchibosio etokanga tinda gotigama geka. Congratulations Richmond, ni Elvis Matoke kuruiranda na kucheki biamono kigima nerenga na inga to mcheki biamono kigima nari go tebona asimame MP next election Mheshimiwa Rosafi Eric Morira ngubera nilio usino kubuli obo MP tinga kichire bosio biamono kigima nari go tebona ki my very able MCA, big up big bro watching you Derek, your finance manager. Mwenye kanja biamono kigime magana ya bana. Nari go nero go tebona Alone Dizzy TV omwana Ebobo Tureti Anton Ononga Musinto Bondima kurwa no mo ne. Okay, urochize mochenya koe ritanga ni kwanerie my brother MCA Richmond Manani Rayori na inde nteve omuralianga orankonyire nonya ekero atarengo mu MCA igo nimanyetenga orakonyire nanyare oyo omuralia nomia biamono kigima soko mwaka maguta namana soko mwaka maguta. Hello, asante kwa mheshimiwa, following you live kurwa Nyankongo Junction. Kemi Sophie Motangi biamono Kemi Sophie Motangi asoko bana indukira chingaki mugambi oyo no montomia tiga akorere abagika egasi Blackman Overa kurwa roboti biamono yomoerio oyakrokora tena High Dizzy TV mwalimu Amos from Manga Ward 2027 tuko na wewe biamono kigima High Dizzy TV mwalimu Amos Onserio kurwa Gesure Secondary Nicole Locked principal is my mentor na wao korokaiga biamono kigima jira chigendrete gocha igokora tigira aboti matiko sondo kunire gali YouTube elinde naro ndasororo mkwane ibere nera manyena ni murgiretie elinde to koirina gaiga na ndosoe ase chinkwanechi na indase tundende ya kabere igobono nyo koregaria ingendrete koligia YouTube garia na ikeire ndolego sondo bekirabuo akaro sigandrete ko load tiganda tigira buturagenda samangana nde ari busyo kigima. Okay, SSM yechi nyagitari mirobeli cyubwa twekabona umunegede mu governor naba Mariogo wega chintunde timati nibere gose nisato Mariogo muhairwe and chintunde ibere na kiaba konyire go sofa na isa ine go simiro bulinde nere takire komekwa no Amariogo aria yes mbuyare okonyara abantu baitu actually anaro abantu bane bakorera miko online nga aba MCA tayibaro bakoira Mariogo chinyagitari yes ine gasi ye itokome kishwa Mariogo nare chinyagitari yes egendo tu achorere tu ngirito make sure abananchi mbabwate services so egerega abana Mariogo agocha konya Mariogo akarure Nairobi ikaga abo songo egera Mariogo ikire bosongo taigo ikachi dispensary takomanyekana nga yaso taikomanyekana nga yaso boni ngatu wanyore system Mariogo ali okuya track Mariogo ali buna arukurwe store buna aba ike sub county buna ike dispensary buna ike health center yes Mariogo yankubwati wana boko ba ebo kubwati Mariogo yore murwaire getoywa onyori namba ya yesimi for accountability nabo gwakira umuntu ori yesimi umurwere ori umubori nkwanya wara Mariogo gete nkwanya nyagitari so for accountability ine process yerengia kuna muntu sikorigerie dispensary yaito ya nyaware once na ririna soete ya eriye no nyukwana ya nyaware good na chietonga nyaware da wasam issues ya magana na arari ngororo bateka na chieto kwana na governor tukakwana na direct the relevant authorities tukanyora magosa ari arengoro we had to do changes. Okay, mama chitratebe na kiarengega no ekere otaiko nyara go account for Mariogo ari kwaegwa okay omari ne rigos go ikobori gwe ekere kwa bori gwa igoro ya Mariogo aya wiko kori kwere ndo manye na kimondo gete na guri baga Eriogo gete na go Eriogo gete chiba senjiri chigo cha kuri organization chigo fandi chinyagitari echi yes banyagitari like one issue ere Matongo Health Center okay munyagitari taiko ba ebo go account for chiba ese chia danida okay
nabwa agokora ebinto mamincha ye committee eriero na banya committee abamba maiti gasi yabo because kari chibese chigoja wikaba isaranze ne in charge ye nyagitari kara isaranze ne in charge ye nyagitari barosie budget yakara barosie budget chibese chiringwa kana chire cashos bari bagokora nyagitari omanya ko nyori chibese ichi omonyagitari ori in charge tai gutume kabese chiribuya oendo chigokora ebintu ebinga otiga gwakana bari bagokora igasi up to 16 months abantu batanya gwakana umushahara umuntu akorwa oyo ogende igasi igo umuchando inkwanyo rigereria umuchando inayo rigereiri boniga ngo yushughurikira tore naende very soon actually by next week ngokora tore some changes to rectify asinyagitari icho benegitari mbaro baisaine abanyagitari of course a shortage in error but then very soon I talked with the governor we are waiting for the streamline serikali nabona our chief officers Monday back vetted once back service we will get time on chibese chira orotorigererie we hire more andi hake dispensary kirikirangene sole na ase ward yao ngirikira tambe biroberi endenero roro kwene kyabuna abantu bense menkonyorera bale obubwenia agika kyange ekero kubwaterana no mugabana na nonyeno mubunge unabona we need ntotaite dispensary yemo ekobasa kuruku irianye because area matongo ere mumbu na ende gusabwa abantu ere border from Bonchari ya inyaone mbiere bona ntaite dispensary katigati ari wona mumbore bore garwe society ntoje tokwane na committee era na management and then torre go semba to episi gete tuagache dispensary ororo elinde ekonya bantu gikakyanye ngiburo kigima bono tuchense boyi chichiro chichiro no gwada chichira ase bodi yao gwikira boniga ande akenjire kirege sunteime ekero maite uchumi abone tegetabangina boni kinyini baka saa 2 ali banyole school fees chi school ngo urugire gitariki emerongo 24 inki ni state kije chichiro cyao kira nande inchiri kiye mo gusibire satoiga orarigere ligo point out yotebene ikintakira market chiro unabone kwa tumuro biligete chiro unabone yane yanyakoe Nyakoe the party Nyakoe and then but the larger part of it ere Bogeka whereby chile ya gachu na lake basin first facing jaera bindomire bitaraba ari bunabone pambu nere ya saragete ya macharia batirene ngagete mba erosia then ari estima nero ororo echiro mbwate nero issue ne ya matongo muchando enori matongo teri fenced shade nere ya rose tu ororo shade ye kare ya rose kwa kumbe contractor nero ya ari chibesa atara akora shade yeyo mabati tayo tachidiko complete kobeka mabati bone mbega cheka boguria mabati ari goro igatigara yo netigara part na araruete lakini nena kwana na the relevant authority through the minister for trade demo ntochito rekebisha to yegite to legalize mwene kinga yabire ingiera konye about street lighting bidobinevyo sense mejo unfortunately boge kanaro yoke tawa the street lights as a kisi county muchando gidoru yoro o Kenya koe asinya koe irinya koe wodi ikerete street lights ichiroro o ikemoso ucho arise nimezi ko chimate paka uchiroga street lights ichiroro lakini ndeka tu achete kurigire bone ka to kwa gwe bindebi na kekara no to go bone ke bindebi akorekanire etu anyoranga chiri chibwe na ta gotoka bogeka echibarire ko babogusero nakiara konyalikana ekitima idimu na kibare gokora that means chibese cyo muntu naro kibege to mubuko so bintu bune ibi nabigwete binde bitakeire ko bwati kurigirirwa ubwate muro buri obeka no emurika muizire ndeo no chitaya ko bwate tene bwate baliri tanga naki nkwanyorete mito bisalegete muro buri kiayo boniga as currently buna torega etuate wetetiga procurement ngo karatore because first ne or procurement ne ya kore tu requisition ne ya kore tu chitachi na bwatia nchingo cha chire so because ne buna chigo cha engwa kana tore no na bo echire ya ito ya nyakoe bono katogoli echire ya ito ya nyakoe ne ta kere chitachi chire chinyinge
no etari chiro na makori ya ekero to gochikoro chiparechi bogeka ntaete koyebeka street lights no na makori usuri no bwarifu mboko bekera abangi na bakore ko nchingi na saa 3 batara buya guchinyomba obora bo bekerase igo no bwatu murobiri mbyo mono kigima sukorera mangana yo yechichiro asenseme yo ase supplementary budget rather mo gwetie na iguga ryo mwishimiwa apita utajiga gukwana you factored in gosumu habekire chibesa chie basari na inde chigalo chikoba chi million isato kira award murobiri kyubwate aye ne ase budget ye yo ye chi million isato ujesaba many way award ya bogeka egente tangani onya gwage te kura bogeka koikonyo de basari onya gwage te kura bogeka ekera gwage te kura bogeka ihugo ikonyo ora magenero kurubogeka so sichi milioni chisato na kinago tebia bwatangani no mo empinko ena nare basari so ntuate untu wana no mo empione because no mwana mindo tu asoma nere no mwana lakini ntu asoma nere bono gonero mo empiko ikai wa maskanya na ende ntu we do consult one another ekere bindo in terms of development na mangana ande bono tu wana tenera ntu chito ishara sensitive bara ichori form na nete chiae ichitongo chachire by Thursday Friday form chitongo chachire nchenta ngasira wana nchi sibago chinyora baenda baichori ekera baichori lakini monto mutachiri bwenyarete tacha kuru ibasa amuna taganko buri kiagera kuru matuka magega yarore kalirenga abantu bali no kwinyara abaso yokobogo muguko baina na indebe sendenke igo yasuguma ebeziliaja ngiritere kyuju gutumika koramna abantu bali abatakire bali bato babulire kurwa society kusukuru sugwadi yao baikirire na ubako chikoba the bona fide beneficiaries actually naro setie committee ye basari n'abantu nabege to tayibayiri bane tayibasani bane lakini n'abantu bamanyete nabege tabantu bekanisa ngabeka abantu yo moko represent abalemavu na nabegete omwari mo retired ororo kusudi a committee ye nere go chwa identify lakini no embarabu mbabwa ati authority yo go chiko omuntu gwinyare because tigatura chakira abantu mbere tubwate binyoro bara batakapi umuntu uri no mwakanira umwana we lunch buna school buna nyawa secondary oseri hotel once wakante lunch eri ya 3000 ose 2500 umwana yago some school comfortable ata igo seri umwana uri go ikaete so we katorigereria ni ma dena kitogo chikorigereria bagatora arigereria background yo mwana oyo ekara tu arigereria background yae chintakana nchiropi turachagere chintakana uri otagwati muibori pi ma dendo bwata abana bare chintakana pi abangaini batagwati muntu okubarwera school otagwati muntu okomorana nege kuru takobeka uchi school so abana abo once banyore that chance ebago chabaheta ekera bahetire baira na bacha gokonya society lakini bono nchira tukana ningenyarete ose mu murominto ose mu irio nonde nenyarete naregasi gusare retired ngonyora ari pension yae takora kanira umwana school turakanira ntakanira chibese school gute era nabwate njira ko chibese mwana utabwati asa korusibese ndokora kanira ntakanira mushimiwa chinga kinjiro konyoranga ayena bura twere nkoringia bura oligireti yani ebinjote dokora nengia akiri abantu bure bagonchukana no mwishimiwa onyora bagwa kabantu bikokora sana ayira bura nyore na you mean good which is abantu bigwodi yao lakini abantu bure bagonchukana ine kiumbe ekot ele ya nerere kurusiko yao omaete iyo chukokonya ku identify emichando nora accessible inche bunandega nkamenyete for one turanganya tinko nganya koruka because ena yetu chikura kindeka so we kangoreki ngenda indaberaka nege ndukia garite nkaya guchikura kuna bono ngere chikura nari bara anyare ko ngerange actually in the history kurwenze tongwa gojise itoro gorari ndu anya konyora bugambi bono the moment onya na yetu chikura ntame kurwororo bakitika no nya sanga bere akwabere kigima kwa sababu njira teyo umuntu araje kumbekere bigokoronganya umuntu tankera because tari yari biye kunkakira tukura abantu bankakira tukura nabange
no gwate abisi ase ward yao sorry na inde no sete no nili tuko kando lia bantu be para gotarire service yao actually mbwata obisi mbwata na nembe gata bantu bare professional yes the moment you go ikaiga chi issue wakora we chi issue chiao yes ekero monta we chi issue chiao tuwa manyanga yento getengete kiri agent eba ko ngakere simi okay bantebya lakini ngo ikana almost twice goes 3 days a week okay ngo ikoro mami ndara ina no na assembly wikangite roro ndara arigereria manyo uyu nachete ga nabwate bokongete namurangeria ko bango tigare contacts narora namukonyo bokongwa nagenda iko abane mbari bakongikiranka mbari bakongakire simi nje nabo menyete ko na simi yane bono nebo butukugati kuna bono rero narenge karna kore shuri nabwate abarwire baganto bane mbari barenge nyagitari actually yo mona rutakira amanyingo mongine getutakira amanyinga nakirwe simi nori nitenga nyagitari manyinga takoriti kitaiyo lakini namanya maybe slowness yabaria because nima ita manyinga nakoriti amanyinga naroro enagenda pakoronje bieka narangeri Juma the head of laboratory namotebya ne Juma umurwere ono nare agukoko amanyinga taiyo Juma onde ya manyinga enkorigito ngorigitore kuna naru ondaraje ninkanka esimi yaja amanyinga akoriki atokire amanyinga atokire yaru akera daimonto to korusiwa bono enasi yarengo enanyora ndikera naikano njeta amanyete njiningo enamukwane tukasho namubori naki daktari yambia tachie tikongiraneria bwango na take time na irekera ndade gwakera chief of staff wange namba ye minister imobori because intarekera gabana wikanare kora abori kurunza wekera aria kego chief of staff tabori nakere chairman ya health bono kuru assembly chairman ya health ya ndebya ya manyinga nakorteki naro amanyinga naroro nacha nabo bono tinje dikuira nomba bo lakini ende ko murwere uri ashuguri kudweke nege ntobono ngo chikoshia ne committee ya health so that baende batebya abantu bari abanyagitari ngi babwenete gukora onyaye n'umweshimiwa naende gwakorera uboigo abantu mbarenga batabwati access go cyaso mu waziri actually umunyakiro go bwamangana health yes county actually tero muchando bunoyo actually noni nje naboria nyagitari y'umuchando paka nababori naki yes onyemo no nje konyo antara identify engineering tinna ndikora atumia position yemono ngora takana amanya ki system yo koregas yes boni ga going to share ne chairman ya health a committee area egende pako nyagitari baratara mbari ko ndasa nyagitari bari banene baraenda sichi na sichi yes bamanye shida kiye korete kishida kiye because abantu na bange batayiko nyara gokoraki batayiko nyara gwase system ye batake no simi none chiwo chimani chirege italia egenega ndongo chikota bigabana na ende ne yare nga Saturday na gabana ndera gutumboka na motiga but mamingo moeresa ande because chiwo chimani tako bori guna kiyo morwera ako mobori canteen negoire okira umuriyereri so in disciplinary korete ki it also workers muchando tuli igoro busa muchando tari igoro uri deep guchinze muchando in fact no je igorari muchando toyo a problem no na abana bari baraba kubo barobisi mbai ko manya banta aba matangi bagokora say they need proper supervision omuntu go nchuka nonya ko bacheki okay ekina kira akonya abantu baito otherwise abantu mare barenya gitari ari bago chandika bosa batamanya tingi bagokora biamono sobo kwa vero mwanchi elio gria rita de gotama magaro ya bono tiganda somo chia SMS berisa toiga linde torolena mogendere tukwa na monaintwe kuruga buo magaro ya bono abatana what about health and ni rig kutoka bobasi let them prioritize health healthcare worker wako mistreated ngatira kiki wakwa nire igoro muna pole abantu bagendrete egwetru muchando ikirabagire sinyegitari narige gotebana ni concepta kurwa mariba watching biomono concepta kigima asu kurigiria Ndizi TV a proud of you mheshimiwa watching you live from live adona from Omari Augustus Bosire Nyakoe resident abahote bagibia kigima
Honorable Andrew Mochache from Kisii Central Ward oyuno mugambi omungaini kabisa obwate vision ingia ya magenderero y'abantu baye omugambi achekare na bagoteba ari goteba na Eric Makori from Bogeka Mheshimiwa has started well. Trust me, Bogeka is going far. He is transparent and accountable to the people. I am proud of him. Biamono Kigima. Naliganero watebana Peter Osiri from Bomorega watching live. Congratulations Mheshimiwa. Erubaende tukwana higo. Odinaro watebana please mwalimu they take money out of school e.g. Rigoko principal SMS out ndani understand timaitina kiekaga na Rigoko principal akwire chibesechi kuru school engane yo negento ngochiko boli Mheshimiwa mwenye kando ekiagera goteba ntura establish getekyo ose neke maene muboli kando ekiagera tutayitukobe komonto tamayiti manganaye muboli kando achikobwatirira ngane iyo hae ingaki mwabeka kitaya bono omuchando oro timaiti buna timaiti egitandira tumeira agwo gose no muntu ole nomo bachisalie kitaye ekyo enchiko nya ekyo nintigera gikonye timati kitaya gira goteba kigina no kine kitaya kiri cyabego tu the county procure kitaya gete ki battery kirense boninga ki battery kiri kitarigo charge through a solar tarigo charge ta kiri njiri woka nekiki yakoboli gomuro biliondo nororo kwene king no I think in turaikera tutari korarete gikwanza cyarenga cyestima kiri because bare go procure n'ikibase cyarenga kinyinge we need to get technicians by identify whether the battery is into change biamuro kigima narego kurukima mba engotu Henry Kaunda kurwa Bugisero ruora Kisii County nche omuralia nago kigwe no mu MC Bogeka Mheshimiwa Mondo timaiti Richmond okay ase ayari agendrete kugamba NB nigo inkomo sabera babwatrane no mu bunge Honorable Kibagendi naboigo no mu misi oitobo omu MC oitobo zero Mheshimiwa Vincent Abuga rinde babwatrane amo elio batokorere egasi ambia mono kigima no Mheshimiwa Vincent no arenge kama tukoma kaitire lituko Jumatatu no arenge gasomo rubiri bwensakia ikobono n'abantu banje Ndizi TV bya kigima kwani Mheshimiwa yombia mono tobegetirie tali yao nichinyingi chiendete gocha ndando chichigendete gocha so bwango kigima igo ndege tutando mutumo komo keigo ngiwete no neli ogiria neli angiri akeigo ngende ndanywa mache linde tumanye kwire na bwango kigima ndoli koira daika nyinge asegekeke ngoire na tole linde togendere busyo no murubrio bali Facebook gendera kurigeria ya Ndizi TV News Digital na bo YouTube niko totoka na Ndizi TV News togendare ngoire na tole so bwango kigima Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe nkwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well.
ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia na boigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yumurubiri CBC irumwanu ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abarimu barororo nigo barase kanisa ya PEFA ensemo ya daraja 2 wosobarikire email pottershaven@gmail.com boigo na bukuba kesimi asi namba enoti isano no ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano no isetu inye gose enoti isano no ibere yemo kianda isano no isetu isano no ibere isetu isano. Oburimi n'obunda n'umurubyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero imetwagendete kwiburia nga chisaga nekemerio na rite kia botambe kurwa saba kuru baitu chisaga na no maite ekerutaite chichioke buya gose chianse buya nigo chiare kuiye kwa ninya nyini elindi elikuwa manya gotiri buya tali chiches kuizi toko yega twakaranga segasi ali chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igwo bwansu kigima ne omwanchu murigeria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chige sare chinchu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali agusi imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oburimi nobonda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwagusi aberengo gotalia imeyeliro bali agusi imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo uchikuye kachinsaga chibuigo na ndichigotwegere bya nandoli bakoigo bwansu bachinsaga mbwate imeyo morobelyo yoga oburimi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere cha butuko no moiroro ritukoria Jumanne Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbia mono kigimo mwanchu murigeria bu television ya Ndizi TV mogoro bengia ndi twerera sentunde ya kamere ndi twane kibuna amabori nare abori gukaiga make elio togendere gosio no mwishimiwa gaiga Richmond Manani rayoli kuruase wodi area ya Bugeka kitutu chache South imenye county ya Kisii asense media ya Facebook oyo kurukuna Kennedy Ongeri agatebona Richmond mbuya urekigima naenda kubuli na tuikire kitengera njera tolegoja korende na boto nyora Facebook na YouTube buna Ndizi TV News ase YouTube na boigo Ndizi TV News Digital asesemo ya Facebook mabuli makeigo tumanye swaga halia asa mabuli aliande togendrete Ndizi TV mugambio yo no montomia tiga akorera bagika emere mingi ya Blackman Obera kurwa roboti byamono kegima Hello oyakurukuna reru kurwa mariba bugika nkuboli abana ba form 1 barobwo nkonyora bali basari Wikabanyora. Okay. Mugwato murobili yo. Uchikwane kina abana form 1 namro banyora. Yes. Okay. Omori David from Bogeka. Congratulations mwechimiwa. Keke livoli ndabekane twabe napi twachandeka for long. Yani go bachandike ngakientambe ekaroka namba anyora lijibu. Tebyu Mugambi Richmond agendere ni kasingia Boniface Monyenye Kisii Central Ward aspiring no mumurone no might ni mumait okay mbia mwana kigimambia na actually na UDA Central Ward okay yeah oh tai night taitete korende na chaite ngora no musamoke na bwa television na bwa zingaki mbia mwana kigima narige wata good work mheshimiwa wiki from Upper Hill Kisii Wat of Nyabururu, Soko Mjinga, Sierra Road to Embassy and Progress. Please talk to Mheshimiwa Nyabururu
through soko mjinga siara no ne ra segete ne chero sugwe okay no maite bali karama mwere sangu no e pare ni ma ode ya soko mjinga yes rine chero sugu ne ro se the current nini budget ne chero sugu okay because sego te ka ne re go eta no ne ri ya matoke maria sinara ri esa ri ne chero sugu na chirora igo no mujima hete na jigwa to mujana no ninchi maite okay mheshimiwa mirogeli bwate ne mia kongole tita ya Chikerio Tero Secondary ya kuruku Pastor Francis from Rio Tero Village tita ya hotel ngoi kachire biamono kigima mwanchu murigelia Eric Ongeri kurwabugika Richmond is my MCA. We are proud of his plans. Let God help him to fulfill them. Uyo watakiramaya oyo atakwani mheshimiwa oyo nchingoro kwa Evanisi Ochora biamono kigima Evanisi Ochora na bali bande mugendete kuike magorova ya bona mheshimiwa tukwandira mangana ya ECDE ase ebirasi biria bire bya ECDE ase semeli county area nabwo bari mu babo no probumba nda kurigirirwa ne serikali ya county goika estate yabo goika boni kana kire gose miro bilkiera ro goika bona actually with the current status to what accounting ma birasi bya ECDE mbisaini okay ntu abibeka mbita kire koroswa at least ntomucheto mentange bibere kire skuru okay at the same time ntu wade birasi bya junior secondary so construction nature again ye birasi yes because you want to go in conjunction na national government through CDF una no ne chicho chicho abana ba ECD umate cho chiri nchwe na ndiko ne chichinde chi abana banene yes este ne chicho chi abana ba ECD chwe na ndiko seguntu achibeka njire se supplementary so ndo joto chaka ko chiagacha na bari mu aba ba ECD barenga ororo chibese nchi ororo chiabege tu abari mu aba mbache bari ku permanent na independent okay ba ECD na roje serikali ya mirero mbali getwe ikono mu amagosa kore tu ane na gote chibese chiri chi are goika bateba ngabese chinchira isana chigo chiwaka na meshahara digo koraganya bono baganyire for the last like 1 year plus bone kare ya chitentu agete kwanza ine ndo tu aiti getanganya assembly ase bunge likaute tu ateba goikabaka no ba permanent na independent because chibese chiasinari chiabete dai bate go jigabana na chirani igo kwa baine kerina murobiri noro kuri kubare permanent na independent bia mono kigima igo esense mu yibirasi na nubwa tumurobiri ebirasi ntubwate murobiri no paka chicho mpiamono ndokwanira na igoro mpiamono esense mo ya abantu bamenyete no barema fortunately Inchende chairman ya Culture, Social Services, Sports and Youth. Whereby PWDs our minute no bago fall under my docket. So emero benero runa bono in the next 1 week. Mutuara ntuwate chuili chaga rigava na procure through his own money. So that itoche tonyo orenkenke no nibere isa tuigo toteme go konya na bari ba minto bamenyete no barema. At the same time emero benero ntuwate chieni jogete toch ko work na chirocho so that teme go konya igento yokanga saba bantu ba minto. Mondo tabase kubiso umwana ori no barema ose monto ori no barema tigamoso ki umwana ori ko ose monto ori kore mara tai gwancha kwae nemero biriya nyasaye ngana abwa to moyo nere nko ya na ari buno to ko yana egento yuka abwa de problem neri ngata ko nyara gukora bite buna to ko nya abanda bari no mo of course ndo bwate bakabantu bande to bwate to guruka mental disorders muntu uri spinaki goro jibuna bono actually yesterday igoro na kama ntie governor tukaenda iga Kiobei aso mumururi ita bana baria ekere isago toeresa isana toeresa iso mumuruyo atoeresa no mumuruyo abiefeti komante muna abaire gako bachanda so nkaiburia na nkibare ko mutigere ni mama itumuntu bongo boikerenti goikarabono ngana ndo rabaire gako buguri umwana uyo moke uri orengo se 9-10 months ngoenda nere oenda ote machinsiaga ngana ndo ubuguri umwana ne chinsiaga mutu oirere chombe bono ngobori ari goikarene mugondo barombare konanga na bagoika mugondo akenya umwana uyo so to some extent ngo bala umunde okoranga
amangana y'abantu turatebe na mental disorders turabeke naro gati yaito umana nabo konyona n'umuntu njera okonyona yani umuntu agukurigereria ukurigereria tari kwa mugoseire lakini agukurigereria buri agote no kurigereria umana to nerta igere bongo kosa utokumanya nkia korengereria na bera to kana okogechire busaigo tu style gwatara so uikato teme kubeka abantu baito no na barandi baito abari mu baito abantu bari bachite school wake to teme go study no na bagambi baito to boni ye kirenga kikiro umuntu nyumba kumyeria ego koregas abantu bamanya abantu babiri na barabwo na kibare mbarwarite onye no muntu urwarite jenu ti umuntu ayiru nyagitari onye no uriyo korwa bonga ko ikopa soka hake tigane nabwo nete gushigurikira mushimwe no kugete no botaka bokogera ayonsi yakorekana no botaka gose nenga kiya ikire bwo botaka yeri mushimwe waga tusikoteba soro konkurwa gusia mwana na ruruswa maiso oyo no yomo mwali mutotebe county ya Nyamira na aruitwa kabe kunyaro oyo nkwaroche oyo nere utetabana baiko babutura no moyo musubati onde narume tu musaji onde ise mucha cyabo bisi akajibutura kabisa aige me county ya Kisii mwako onde kurusune sema yasune kanage to mwana oyo ukombo mutu esikara ku mata umariwe oyo bolimo muchando kioroje to bwate egendo to bwate kenene usiye ito ne moko ne ndamwamu ne ribero tuise gutige moko ne ndamwamu ne ribero binte bitatu usiye ito totebe Kisii county na Nyamira na chichira abachi county chire chintanga ni sobota chiri because umuntu ago correct yobwata no ne kombe ikyo we ndamwamu bosaigo nabo na wa kore bidi ya okwanyore kombe ikiraria MS so ebinte binga kuvukanya obotaka go chiaroro botaka obomboyo botaka mbo kogero chiko Kenya na abana bawo njo Kenya intende kwari ko biborera onye kumande no motakore to botiga abantu abamba mbere bamenyete no botaka paka abandi bagusinyina ogwesibi bari taringa no botaka bari no bochinga so tuise kubeka abagambi baito babe straight abagambi baito once babere straight batebya abantu nyumba kumiriye kore gas ono umuntu gutuka nanjira ngata okori wiki atanye gwesibi abwatwe umuntu yakubwatu iruro cyosibu aba muri abeji bigibiya sane ngo bagera mbiya mono kwa sababu okonyoro umuntu ngako yenye bigibigi ne customer akubugoria kare atari kanya gwesi muti enyi mugima bamubuguri bamusibi bono ngo yetengwa na tore style yeyo naba bande bagweruka ngo umuntu bona arware to motu onya gukora ibintu onya kwa nonya kominyokia abantu gendorore barimo yemejiro barimo iriyo yerangirire kominyokia abantu oye chiere no mote oye beke insuko yeita bari meri yako bwene ikomanya yakora amagose itame ntubone tugobere nyagitari mushimwa nyagitari imbare bara iri nyagitari lakini imbare imitego kore gas me kwacho boli nimbwato mu muroyo muri nyagisai yari nyagisai yego boda bogekana kwe na nyakoe umumuro ne barimo akwiruka ne bari mare lakini in the sense emiadarati atumire menge umano nyasore yoka nabeko gara obe barimo enya sore yekere yabiri barimo ogwabe yagere kwabire barimo abayibuye nyamba liko bwata buya onyamba liko identify bo bose bore umwana uringo akabe barimo mbwata abana babere ko bari nyagisai oyo umurenge buya umwana oyo skuizi yako nyenya sore orusi hango tarabusa gitambukiro nkiyo kiriruwese word ya uturatebe mnabunye oyiteko word yane tutebe no the larger usi even hambarwa even nya sore even no muri Uganda osi yogotindia actually abaragambi baito asenare bagotema abagambi baito asenare bagotema lakini ntu abanancho nyentura amu atusiri bintu biri abagambi na batema mbosa kwa sababu nabokonyora nko bisebi ntebi lakini nche mima etesi bikoniwa ntararangirio mugambi mote bigento gete nkoni gukira sigete mugambi takomanya so igasi yeta kito kubwatera nabagambi nabananchi moizo ne nanyoro abana be school umwana oyo makunyunya sore angena bwone umwana yanga na bwone eba igetegera abayuri nyene bagotebumba chetu kwanjera instead bakwira nabono go support umwana oria ego ikera asitogo tebanga community
tutigere Nyasaye eka twatigere Nyasaye omwana oyo buna bona abayibori nyene bangete gokura bagotete omwana obo mambi yende gokora ringa nene gokora no orabere gagokora omwana oyo sakurara akurara na abayibori aba nyina koro na ise koro oreri nyomba n'iki sege kikorteki kiroro abana aba ebagwika nyomba sana ne yabutuko umuyibori nyene gotebuta tati gokoraki tati kubwatereri bono biri to kubatigera ekara tu abatigeire umwana yakara agocha gonchuka ogotiga bono umwana buno uyu no tebi no mugambi umugambi uri kagakogenda otekurwa ni gwago nesiki yagocha mwishimiwa uyu no muchando monene uri asingi jwande yake yabasae bakora chiskuru oroje kiro mwaka ngokora bari class isano ise to bande bakogendera abandi bagika form 4 bakogendera bakora uyu no muchando bw'imirimo batari konyora yagerire banyorire birengeri binge abandi barorire namaliyogo na harare solution ninkioro chekebonete gokorwa asabasaya unaboni ga sabasaye ngote bari bakorubogeka yes nche na abatebiriga na kwante na governor governor na ngancherete abana kungincha bakorte na bari barenga school dropouts bari batigerte birasi batigerte baende polytechnic yerenya ore ntu agamba na manager baende basomi go bufundi bondo bwe si factory ngoja kira actually buna bono roje efindo miri biko nyakwa no ibi ubiye kurusigwa eri kwa musawa ngo tiokere lakini to isoko tisaransa inse oereso process yo ubiye ko chikuchenjwe bo bwoyo ogwanjerana nje iruga arisi ye irwa eri ogindi abe public participation nere go chikoena bono bobasi kiabeire bien nabo basi obwe chemical ngero gego chikomuro ngabite by next week ngomora bare chemical mambi no Monday chemical gete ngomora bare garia ubiye to koigwa rufu so that ubiye yabe sorted out idie kugunda ebe kukande tinde kwe ekari ya tinde kuri ya dikeri umade kare ngoro stware ngamo compost manure ntu asomete binde so compost manure iri na kiyare koroswa nabo yare koroswa yabe kwa segete yagunda kego ikari yarusu ya irumogondo so I think ekerto goch konyora ba semi bari ba gocha goto semi ntu to understand na kiyekoba so ekerto gorigeri bono una bobasi igendo geriga kwa enda bobasi manyanga housing injiri chinyomba njiri chigo chigocha Olusi national government chigo affordable housing chionsi peka to kurigereria to chimura tuakanyere unabona tu arwe proposal ntobwata ma obore mu bwana ngenya tiko bware ko beobi buri bwategeri bwategeri yenga kieria ebindo biri bicho digo ntuta itamaremo badara amange biguzi bata to more 3 acres to 3 to 4 acres obutu takora tiki tutabwata so ebindo mire to gocha gokora go serikali gocha gokora tiko ena gwakariogi lakini necheche saba na inchi and I'm proud of governor uma dese governor no mundo mungai ko katorto kwa na size ese mu governor okagete enjira bune yune konye creation yemeremo era basai banyore barushiko what factory desperation ndutebena desperation nere yagerere abasai bayikire gabo boniga omuntu ro mungaini tiganya kominyo kakore kosi ende yonse because with the current government ya Kisii county even the national government nkoreta bari chi factory chinyinge noje egera bakora chi factory chinyinge injita itaba mura n'abasubati babwato ujuzi gete so that bayane banyore ibaruoro bakore onye desperation ye lack of employment to yesota out kuruoro na atebiri abana bare babagika yene nyore polytechnic to igusabese no shiringi ntwacha gete driving school ororonja chito mwabwata ntina barabu igacha nyaore so abana badi bagaba myuka bachikunywa maru bachikunywa sore tigabara minyo kororo ba korega asieria ari ba borokya ba kororo nto nimbwate mepira aria inegorte tournament nchire opening goja to kwana na sema ye michezo because I'm also in charge abana bo ikaba ndoro bachese ba identify talents chiabo oyo kominyoka minyoke tomosa ponse agende buna bona abana bari bako sponsor goji St. Anthony Kitale
bakwena bari abaki umupira bari gwakana besa none shiringi because umupira ngwakanore ntobwato mwana kurunka garia ogwake club gete America na chagate banengo chakale foundation mayaga foundation gona ngo musare bantu babere iparato korwisiko ngo musare bantu babere ngo kora tori gasinere na changa motebi nchuga gwachire isiko gwanyorere nyasao konyire gwanyorere talent yaho yakorere ndiko ko kirobongo ira niyo koboko se kenyoro okay so ntaite kuri abantu professionals bari bachire isiko bahache tuatwara public participation tuatebya abantu baitu tokore eke ntokonya eke then bari baira niyo koboko se kenyoro ekere baira niyo koboko se kenyoro nari bako koboko motivation isa abana aba bakorunse tigere batware biri batebangwa kandi umupira njiko obuna nyarebe okay ikine kikira chikotokonya because very soon ngo chaka tore county tournament cup county tournament cup ine county go sponsor okay ekere county go sponsor ikine itogo chiko chaka kurukire kenyoro kere ward yes so that at the end of it tochitwake finals to work at stadium okay bono Arsenal go kwana ka bugoro ya chiko I mean chi test nektrachiro ke tashari college tebe polytechnic to kwana polytechnic na whatever abisi ya onjira nere go soime ya konya na ne na basae gira nere WhatsApp size no nichiwesa chibakora chikoske gira nere go soime monto go genda nyore polytechnic beste yo wakana no ne shiringi courses kichigurwe gwaro ndobwate mechanics ndobwate plumbing ndobwate carpentry ndobwate gosona cherani embroidery ndobwate ICT classes computers ndobwate computer over 60 lakini hata ukubona njiri equipped gosene no everything in Nyaore is a national polytechnic is fully equipped okay na ndine gutanga na Kenya Nyaore iri buniriga so abana aba bakwenda obisiyane baye guturirube bora obisiye ba identifying abachiro so that inchengo gamba ne manager okay ekana gamba ne manager mudebi abana ba school fees ire nga yare ngabo ire ngura rusio because abana abana ba community etogane school engo konyere community because bantu gutwara institution buniriye etari go konye community so mba korra mana ye institution area so igatote makuru usichibesegete then chibese chigo tigara ngo kwana na gavana mbori gavana ire ngasi chibese chire ngoro arusio ka kurusiri chigo tigara ngoro sinona so moshara onengoreke top up iga abana basomire iri bagatogo cyane abayibori maete boniga with the current economy to bwate Kenya ubugima bwa kongire wabiro bokong umwe na bakonya abwata abana gusemba ne school egara bwata abana abane mapata ya arinse so ikatoteme gusirana uyo bwato yondo koboko igere bintu byakora byasuka mbiye mono kigima mu cyumuriria ubwo sabuko abereri ugiria rero litukuria rero lietagete kuange meremo gurende goika emereme yere byakigima mabuna rajiriga make Mheshimiwa Richard Armstrong no maite igakuburiga is he going to give us free water amachaya why is the county water very expensive chinga kichu karongende to kwana tigandara kidogo producer kora muna wante bia linde trore na kitoko gendra gujumutwe yaso mechi SMS biro ma gocha kweraniria mechi SMS biro kabisa ngweranirio lelio agotabana na ngomweranirio lelio igorona ngotore free water ndali likanse igana indobori na inkiekora mache county are expensive ainegati alio gocha kweraniria mbo gombarige gana baro bali kire na baro bungendrete kurigereria nari gaigogotya ba tigandara acho ni chinyinge chiakire ndachigora kabisa omuraria ni Jacobo aika kurwa Bukimonge ward bomachoge boragu omurayo yuno mungaini buna Amos Onderi ma MCA biamono kigima nare watabana hai tebyo mushimiwa aligererie aria siara estimateyo amo aligererie ebara atoroseri siara oinyorega siara yere nyakoi ward siara yere nyakoi ward teribo nera kin na charosi mu yagi na charosi okay mushimiwa oyagi no yomo aiga stolega iga akuruku cosmos oyagi aiga mbo ya tu isranste aiga mna toli gambo ya tu isranste bono ire ne ribori elina ki
amache ngochobaye amache abusa Amache yekora amache county are expensive no amache Yes. now they cartel ne yarengo Okay, like okay. uso kuri chimiti chibago tumia per unit boniga amache tabwene to 70 shillings per unit. Okay. Na kutumia unit ya amache it will take time. Okay. Because at the end of it no akana amache 200 shillings watumiro mutinyo mugima. Yes. Chimita chiria stay nere ba korete. Actually the Ministry of Water woniga tenere no mo minister nyakweba. Enchera nere bago chikokora chimita chiche chire chingi ya chitariko ba tempered. Okay. Because no ebe se chiri no ebe ari gosangereria nchi ari goika county na kigoroje tinta itima ari gosengende kingero Okay. abantu bari bagosangereria chibeso ushuri ye county banta bakwamenya ko batoiko baka na mushahara for 1 year. Okay. Ayorenge timbaiki Mbago ikibese yi. mbago iki Wikana bro mbago ata chifa. na kigoroje gawa nagendete gokora na kiga kikirio somerete Ewa. gake gukerokyo Yes. to bosa ko munyagitari kume kwarengo murimi. Okay. So ingakinere yegete no na masakara abantu bare korosia masakara. Okay. Bare korosia masakara ya ngakoba nabwate Godfather osuka bosio. Omuntu buna uyo umushimwa Armstrong no muntu asomete nimo maete. Yes. Ekera asomete na bara apply gas. Yes. Abeta egwa wasauta bwati muntu okoraki. Kumubwata koboko. Kumubwata kobo lakini kwanya umuntu naro rubwata masakara esteri gete era okorereki. Onyorire. Era onyorire. So igendo como debia match account bond ngo chiare ko very cheap. Okay. Muchiare ko very cheap ne unity ya moto iko 70 shillings. Okay. Yeah. Mheshimiwa Armstrong kwa gura mangana yo buna kwa bere goko gotebi kwa kigima kwa ere suwe magoroba ya bono. Ndibo lindire igana njiri subweto motu kiara mangana na nya igure ande ngigwete nganare imaiga. Mheshimiwa, what are the plans for insecurity? 24 brothers and other groups wamekuwa tisho in some parts of Kitutu Chache. Engane ya 24 brothers dimari sunu nyimaete. Nyimaete. Ekiombe kyo inkebunande igana rora segete iga lituke tarikia yemo muntu nari manyete egotebegana na bete gako tigiru chinko mane kiombe kigia 24 brothers. Boniga. Ngoro belikyo erororo ende kwene kimna Boniga. Mbabwate obotoereru bakore merimo yabo. Boniga. Onyo muntu made naro mwali fuse wodi yane. Ena abateti gabatame paka na kodiro nya kirenga lazima bagendere. Kose batige. 24 brothers egene bana batayo. Abana bari kwegi nga bagwisanansa secretaria banya go Kenya sora kyake bakaranga bono inya sore ndubwati bese tigatoga nyere umane nya sore ne bwate style yego koira. So utayena reti una waja koyo. Na bego koira saba abana bari boniga abande barecera. Abane baranda probation. Nabagambi nabo bagotema kubwata abana aba. Lakini problem to bwate. Bago ikari bosyo. Basoka ne bond because umande Kenya go soke. Kubwate chibesa goto go koreke. Lakini ngendo jengo sawa bayibori. Kubako uwa abana abago chugusunu asimimi. Osebago kura abayibori batame. Brava tiga banyore yuzu. Baraba tiga. Kusa abana basini uko nyomwana bwa 15 years nganero kubwato monde ngetanjera. Bako kanya juice bako na babo squeeze bako mona chinyombo cy'abantu. Bayiba pakoboro. Igege ndeke manyiroro nseme yuna abasabu go 24 baba. Era kidi boni igamba. Boni igamba iyo. Ntu adua actually by third group yo mwana nari yabugatu. Okay. Ya ende kabugatu asegete ku chimate musocho ase birogo biri bayibete ba kaiba chimese. Boni ngana ne team nere genderete gas. Nabanda ba mindo ba community policy. Taibonzi baraba ya. Nagingo de no na maruaya. Taibonzi bakorteki baramaya. Na bego to kana bari naho abagambi. Lakini kwanya walirio musako go chikokorwa we binywaji ebi. Especially no rat gamaru chinya sore bodi. Kwanya wanabwa batanga ni wakera pedreria. Okay. Esimi. Iko kuringebi. Oiko kuringebi ntokoraki. Ora osira. Yamanya wikira abande paka botuko. Okay. Botuko ko nyana ya basigari bagonjuka na lakini akero obate bino moibi bagote gari te korti tubwata maguta gari te bwata mafuta wasi yiri botuko bagote kubwata amaru yori gari nga yekuru lakini mirobeli mubegete emerobeli nero roboni ga negento amerobeli nero na administration
boni kana ni chief mugambi Matieka assistant chief Ambrose na madam Nariaka bali bakurusi within my area. Yes. Mbabugate instructions they're very firm. And they are top of the game. Boni kabuna to kwanere. Yes. Aban Gambia bantu bakolega asire bona boni ngigendo tuwagamete na bara bugoro operation yare ngo irigoro. Okay. So bintu bine milito tanyare go kwenda guchime. Biamano tikanso kideka tubande gukora saa 5 igoro doche cyatiri kideka sato cyuka tigaminyo gasa maburi gete igaiga bwango elinde togende. Mheshimiwa Richmond yule supplier wa kokoto ameharibu barabara na heavy vehicles. Can you have him repair it? Peter from Rio Tero. Na kuana nere umuntu namurange iriache. Okay. Eka namura ni parnere Rio Tero asigoto umuntu getagorete akorusie kogoto kurukero karugoroga iga otaracho gacheplat. No akorusi trailer chikorusie kogoto chache chumuraria digero nerianga. Actually na benge storage place yae. So na motebia ga kwanga megete igabuna kwanga by next week buna togo ikataracha. Aba na inchi bako sieke pareria asinyusa ko ire kogoto. Okay. Usitorusie kogoto iria ere garime to ireta to umure para toroserie para. Okay. Igo no maete igoro yo. No ni maete. Biamano kima. What plans do they have one of MC Angata to bring back the Kisi Bottlers Factory? A company go chere governor. Governor naga sa inakina te vinga governor. No monto buate a vision yae. Kera buate vision in his manifesto. Ngo sukumatore. A factory rinko ira nere gaiga because ke koira na chine chiga astuare tre sawa murabaito. Ezekiel Nyakundi na mgotea sana. Ni Ezekiel dereva wa mheshimiwa during election. So mgotea kabisa kwa kwani. Mbia kama no. Tom Masese from Nyabondo, I am jovial to see our MCA clarifying what development means. I am here. You are the best in Katika Ganabakora, whatever. Biamano Gigima, GSMS Nichi getting at the Gocha, Tiganda, very certain in the SMLA Facebook and the Akondor to the Guy Gorano, the Intergetin Sekero Deisiko, on your Waiki, SMS Yagocha. Tiga elinde mabori nara tiga temakeigo toko bori mheshimiwa Gaiga elinde tomanyegosie kalituko liarero biamano kigima tiga kecho Eric Makori. I am Eric Makori. Honestly, mheshimiwa has started very well, very transparent and accountable to the people. I am proud of you. Jacqueline Manyange from Nairobi watching mheshimiwa. We support the agenda you have on the table. Biamano kigima. Okay, no maito yo. Biamano kigima. Ora tukuanirega. Engana nire yaba getutu. Aya producer ngaji de kanke igo mangana nara ali moriro gakiwe katomubulie ekernero akurukuru enseme ya mate biamano kigima. Abage tutu batebire na baoneirwe kurwa serikali ye county ya Bono. Nigo bakare kobe kuishiko ngande yake batakirio. Aye buno yo mu kurukuru enseme yo mu getutu. Tote bingo mwaseriwe. Tari na aseriwe. Njeti ngo seriwa. Okay. Nje. Ni ngero seriwe. Oyo seriwe ne na aboriri. Okay. Achete we na kiri kaki ase serikali yachete ya Simba. Ya seriri. Muntu teyo no yo mo seriwe kuru county ya Busungu. Ngano mu getutu. Sigite yere yo mu getutu. Ena bate yo mate ebirengere byao ne byane na obigo ikase gete bidife. Like igento kirito kuru ka chess. Na atebire bagoteba Basongo bagoteba chess is not a game. But a tango that it touches human desires and expectations. So your expectations and your desires. So whenever there exists a mind on top of another, there is always a conflict, which is normal. Ikini tukire kawaida. Yani umaitairazma na nyoma muri koma no muri yo. Lakini mwaira na abantu basoa bakogenda njirete yo muratebe nga seneta mbaita na Simba. Na kibago de na Simba na ine no baro sia serikali yamu. Na bora nyore kere bintu biri bikwadira ali. Beo ebintu biri tigango eresa bunabire. Okay. Ebintu biri abantu bari gusuguma seneta bakumungaina. Okay. Ekere bakungaina seneta batete gusuguma seneta kuruse serikali ya Rosidi. Na abantu aba the same people bari barengese the previous government. Okay. Basi yetu oyomo ari kweruka ngane arorenge omu advisor
were the former governor. Okay. Tinchiko kwana gochi. Yes. So abantu aba bachire bari group ni. Ekere bari group ni because bari ni rwa mabe. Mabere bako. Engombe yabo yaho siri. I'm telling you boniga. Senator they are working hand in hand na governor. Okay. So tiga siasa iri yarenge. Ene yani nembe ogeti yare gokoraki. Embe o yare goeta. Nembe yare goeta. Mugetutu tayo butiru boniga ntu ato muchi ntu. Lakini ari gukuburi na ki abagetutu. Mune serikali yabagirwa ikaiga. Mwairu kingese kino. Ntohendre to serikali tera serikali za elephant. Okay. Ntu ato chief officer wo moga. Rogoro bakaye babire. Igo ready abagetutu tubwate chief officer irenga. Mamba bagatatu. Atatu. Tubwate minister ibere. Okay. Indemo. Indemo na mbinja. Okay. Aya twanyore rogoro yonde arege na uri Kaspa. Twanyore na Emmanuel Iga. Na inda I talked with the governor the other day. Governor mbakwana na senator. Yes. There are more to come. Okay. So ntu tata omugetutu nenda yanjoko. No mugetutu ne mumuromo nene bwo mugusi. Yes. Ekararo mumuromo ne bwo mugusi na ereri obwasi oro mumuro kabiro bugambi. Yes. So egente ke to omugetutu nero wadi baisi mumuro yo kabire. Nkiabwente ko kora sobora yobo. Mwishimiwa nganate gosoka busaigonga ngatwa akirwe kigokoro turisiko. Gento nkirege karororo getachietibuya ekyo kwegerera. Kene nke yonda njoma de senator mumurominto. Okay. Senator is my mentor. I respect him so much. Yes. Mumaima bonyonka nje siasa yengo aka ne ya mumaima. Okay. Inago te way back from 1992. Yes. So mumaima njirate yo mumaima we sit as brothers. Okay. Mumaima ngadwe on the koreke. Yes. Na njira monga na mode yendu. Igana kiokeroje. No mbona I asked him ngare mariogia yakoja. Mumaima ngombori na kina kioroje. Ngombori ngaibono gama ngana yakore. Ngayarwe. Ngayarwe. Inde no mwarengi gutare gari igoro. Irasa. Muramo. Nkikiabete. Aya na abori governor nkyoko gosere ndugu yane. Ota ite segi na nchake. Governor ontebiri ya gakito chaka segi igana. I've tried kugamba na governor na kugamba na senator. Lakini of late kwa igureri Tinkote batinda igwe kiagara. Kwa igura Kiro muntu asa naro ya mutara soka ukwana mugabana erengo muigunde kirenga. No, senator mbiyare. Na ende senator kera tara kwana ige bindo bikortaki. Uto asimuna mbiye biri kuro somo senator. No, senator no are everywhere. Senator bindo bire buya I talk to him. Okay. Senator we talk. So ni manyete kare bisarigete. Na wade ye kare birasarike. Inje Richmond tindi go state. Okay. Injo mutanga ni ndakure. Okay. Lakini for now mugetutu mbiyare. Mugetutu protected fully. Abwate kintakolia. Abwate tari na abwate yako nyakominyora lakini ngimbiro bigocha naende binge. Biamono. Second ndio chinsa. Ghost workers ya county ya Kisii. Mugavana na quality latest kira arengi ukwana igoro ya mangana ghost workers ya gateba ekira ringe igase stadium. Ekira ringe kubwato kaba goso aba gutukosolia chiko. No tware ngena ronya kwaroche. Yeah, na quality igoro ya mubaroge ndrete gukorekana se county kwane kibuna abantu bali ghost workers. Nkurigerero bali rindebe setigari chieto egakora magendero. Inwe mna mwa interactive gochaiga. Nore no bomaine na wikaboni gantura ghost workers yabo mbaro gende tangani mbaro ai kwanya ko bar ganye report tingo gote binga na nya ko baro reporting go chere already boniga I think governor na bwate report gete okay inko na gende to ko ye perus atara yerwa because report ye ya chari tore ne modere so naga se ngo perusi report ye karaga se ngo perusi report ye is the one obwato authority yo cha kotebe report ye ebe publish dikero montaje ma I'm telling you to bwata bantu konye omondare bwo ye saransete akori omusara bwe county okay omondaro ari kire na nation media na ndakori chibe akori chibese ndubwata abantu batarengo batari coexist because of the system omandikere serikali ne bwata yaye na bera atoka ne bintu biri nabo turabento mochia the former governor okay lakini a system y'abantu ababa kuna bari kwambori bari asende bakobeke bigokoro bagwake bigokoro omuntu na bagwake bigokoro
ayo manye utamanyeti utamanyeti esababu aho koraki aho kubutoriria omaete tigango tebi eba go power is sweet okay abantu bari bakonyora ubugambi ubu batinda na borobu naturally nabo bari yokorekere bwachire bako baje barimo una ubwete bakuga okay yamano tigana inde borie liboririnde goikera boniga mbaraga tebo bagote bakane county batabwate masakara ande akana bwaba bakuma na mono na kituja kurushuguga iga batabwate masakara there you are bono noroje boniga abantu bakuga nkioko ekero monta ko ena go verified your documents nkiokugira onye kumaite no chite skuru e certificate yi ubwate ni yawo genuinely ka kino bwena te kuga kutubukira no ratiga kutubukira gitabo bono onye kwaya kite shortcut kwara ari chisanire tigo mwana uri wo motako chite skuru buyaga soma kanywa masakara ebuya nera chara nyori bageri ara imokisobo ayemna mwishimi wa honorable Richard Manani Ayori nigo oko bwatisyo mugavana aligereria abantu masakara abo nari nabo igo ghost workers barusugwararo yes we karigererie nago tebina ki abantu bakukube manyanga abantu bagerete ko choro burayi n'abantu babwato kwigena gucha sore abantu abataka batari kwenyara so onye to kurwanira mwana uri wo mutaka kwa ete basari agasoma akaena baka university akanyore grade kia ebuya inchira teyo onye to kurwana mwana uri nonya sara agoseni tigo muntu uri wagete shortcut yararwo umwana uri to ete basari agasoma achara anyore gasire kra anyore gasire nere imukisobo yamano county enseme ya Ogembo ya Igwe municipality nkiura tebe kuru enseme yo mucho kyosi go seta county ya Kisii ya Kinire gwikira boniga benefit kioro che bantu liba enseme ya municipality kare yakire chiri ne chibese tokonyona from the national government chiri chinyinge na actually another promise before no in 2 years marani ngobere municipality muntu nari twale gukona neraga ntebini erange sana na tawoni ande yake no it depends with services abantu nguru bari kigogi baru metembe baru waro abakurmate abantu baraba bakuru ari baga tawoni yo matere so congested ekere so congested bonchari na ino made population ya Kinire so ekere to ko ile workload ya ko within the county headquarters iga ere mono so let's to go divide other functions chigenda aria asiti municipality yes sune kango marani wikego marani lazima wewe tari na kitoro shugote ndutore serikali kuri serikali mero biri kimwa begire emero biri rororo boniga marani wikegwe population ino nkwanjire neri yes population ningi goto no roiboro ekero roiboro ngoro bange tuje kuiboro ya twiboire okay bono no Ogembo ngayego goto etera asaye goto etera marani nkobere sune kankobere Ikrote Ogembo ngayego baitera ande akoro no marambe maate neta kireko actually bono chi town council no chi town council ntuta kireko tu chi town council maiteka tu atwali bintu birie binge allocation che itokuru national government echikoimo kaigoro so tonyore chibese cha development chinyinge so yaikire segusi yaito maite gusi yaito tora abantu abange sana neringa abantu bande oende buna bono Kajiado abagusiba menya toro bakorteki ebara abange so abagusiba ringiye kora bagendari because amare maiga hake tobera abange nago teiboge kanere wodi enkepi ebwata abantu abakera kinya abangaini bagete chisabu chiare so erimbogeka urachare no mugusiyo mugima ocho mugetutu mugima mugetutu taimondo ko irukiana na ginago tebia nabagetutu nabaremu aso mugetutu ara hakwe injeri chimone ndai moke goronta ebo mugetutu tangani kegima mugyoka kugorokane bia muno kegima gahagikisa chedo cyachire tigansome SMS birise toiga Hindizi TV ni nan from Bomorega. Congratulations to our MCA kwa objectives zenye ameweka in place for youth. Bia mono kigima aligeganero whatever na Hindizi TV ask MCA kama anaweza nipea connection ya job county niko jobless. Tatebeti chingora no
ara apply ekere chigo tangazo tari nche mbwate bwone. Okay. Iko kwa igule na kiatebri kibati it is this is a honest MCA, keep it up mheshimiwa Nyasimi biamono kigima asugukwana naitwe ibara ya Rio Yunge nigo erembe Yunge inga yere ward ki kora nari kana bali gete igo bontingo manya Yunge ibu ebert tigabo dio mo serie talinde anyiro kalingao nari gokoro kuna Magnera Albert watching you live from Qatar. What can governor do to promote economic growth of sugarcane, banana and more in export markets? Kisii, we are left out. We don't export anything. Abo buna bona matoke. Yes. Ntobugata wa muraba go chago cham emisige ya matoke konyu ye ko butoro chombe. Yes. Neche chake kugurwa. Na igukora na gukora. Igon kwinikari jabando bagenda gusmika matoke sobonge because fiber ye musigo ya muchire koro sanitary pads. Chaba subat. So igo butiga basimeke ndo chake ko export ebintu ne bingo to kuchiko chaka ko export. Yes. Na ine factory ya avocado is starting go chakere. Wango gete ko era no mutinzo tarachaka so tiga bantu basimeka avocado chinyinge. Yes. Because iga na inde ndo kire kare bago chiko ko bata the leftovers chiricha avocado etogo chako chisito chirosi ndagere ye chiombe. Okay. So nagina ate abadiri na kia bana tiga be oro kikosi chinde. Okay. Ekiremere mego chetoka namba bwate. Etoka namba bwate munabono naboko nyoro ko riyo muntu nono yokorete medical lab. Okay. Okobora aseke nyoro county ngao. Orusigwa ruwao. Okay. So iga ndongo tebe ege serikali enkoire priorities to the locals Okay. Muna bono njenda tebu mondo gete nata kere mondo gete nata kere enkora arigeri within my reach mondo inaro ga kobora na manya okora ki kwana na kuchisko mondo igo ikarwe wodi ngao. Yes. So tiga to teme ko somia bana baito. Okay. Biamano Isaboke anata wana Thomas Isaboke hata Isaboke Thomas from Dagoretti South watching you live hapa Waithaka area tuko ndani kabisa iko Ndizi TV oyongorese county area Waithaka ngate Nairobi ro sinkiambu Nairobi biamano kigima mushimiwa asinga ndio chinza chaere mangana ya ntogo kora rero lyoka wekana ndo chituliginga gichindi togosolie kigima tukwanira mangi goro ye county ya Kisii na bige ward yao kwanira ngo omwananchi gose omumenyi bwe ward yao ya Bugika na bwigo kwanire bwe county ya Kisii no mugusi general asigikagie daike moiga elikerto chukokora ego ndongo te yabantu baminto bagusi tiga to chamo obwamo na burato wagache ekero turabe turi kando ibintu mbiri birache biyetega tibitoete so nakiga natebanga ekero turamo ekero muntu akorigo bigoseme bi igari turamo unantu aba MCA babo getutu turamo ekero turamo igonto maite ninki torengete intu to chorire kurukere ward togo ikari se bintu biko bagwa intu togo teba yaya abo mwabiyenge irio korato agocha seito bakwanga moko yuto gukura igomanya byasareki yabeire bobe lakini seboniga let's tigato unite for a purpose yogo konyu mugusiyo ito no mugetutu ito na inde abantu baitu babugeka na umurara sengo gamba bobe osina akora gento kende bobe inchu ngora monyerere na inche mwanya abantu toreke bishane lakini tigako imoka dibago wochongerese muchigo isaransa gose ninchera kongia kugamba mugambi imborigo emogo changora tware go isaransa kertu isaransi twagamba sama gosa ne kitogo kora na onye kuruchi gentungir to bwene to kora gitangani no bwate freedom yo gocha sende gose kwa endo obisi ntebigwe gento getengere ke bwene to koruga ke bwene to koruga na chorte committee ya basari ninjenye tangase na chorete boni committee nere ya climate change ewene to tangazo by Tuesday ninde ne process yoko echore bintu ne binge bigocha na inde binte tini utari bayiri bana ngo chikoa na bantu be ko akero kerase ko ikanku ne kerase eben ku angakerte kura eben ku angakerte unabona abantu bana begete basari ali bani batanga akerte kura kera bono bosi na bantu bosi bon inje ndo utenje ndo ka number 1 in fact inje no ese ne tanware lakini bone kere gocha word na yoro inje ngorte na yotanga lakini binte binge como consulting because tingo kora kende is my senior ko ikamo consulting mo bori gendo kete na kitoga to kora so inje
tiga tutware obwamo obwanchani no bwanchani obo mbotoretera amagenderero na indi tiga tubwate sie gavana yaito bobe mboyo bintu mbio bya serikali na chatare boge tutu na magoro ntwachete marani ngo chare mata na igore chiro gali chiro no twarenge chiro nja igorwa na nche nintete nerie ya nyakwa ya gachu na lake basin lakini second facing goche batie bintu mbire ntete aria chakore oikaturusia abantu bari baito bakonere bintu para tubaroseri chishedi chire chingiya aba muri aba boda boda tubaroseri shedi cyabo buya ne sakeri abatebeti basoro boka tiga tubwatira ntobigente kemo okoba na muntu ndoro nyombo ruarete tobezo gutigo murwere nyomba nga ruarete tari kwenyara bona naye yani otebe nga bona tiga mutigere nyasaye nje nara akonyira abantange babere batatu abandi konyabe rusiri moyo lakini okora amanya gwatigera nyasaye tiga toimukia abantu bari nyakoroje tobwati bese inchungo ora ntebi torusyo murwire ori nyomba tomwere nyagitari ya rwariwe ekera rwariwe abwenere nani nyasaye ato sese ni yamono tiga mutigana na nyasaye biono kigima biono mwishimiwa ase ogocha ase eteseni kira nambe mo kimugusi Ndizi TV ora mwancho muriria mangana na mange ntokore tiko kwa nonse bintu biri tutakwana ebinge no mwishimiwa akaiga tigana ndenga kiende tulichinga ki ende tukwanere ali atolengete ntwe buno mugusi eli tunyare gukinania bunegete seni kiao nambe yemo ora bono tigatokoreiga tigatukorere gaigese kwa yabono kerondo jiche ikire chinsa isano nigire kikomera isano na isatu inde tukorera na boigo chinsa ikomera biri chamambia nigo chukomera na nere Vincent Onyancha somurobelio bwege singa Jumapili elinde mosoe kanisa nere kigima igo biamono kigima ase bali bonsi twabwatre na gaiga esboni nyamete na boigo producer yane Abigail Nyanchama na bali bonsi twabwatre na emoroba yabono goikari tukoria Juma mosi chinga kituchiko twara murobelio ndobeke umbe bunoyo bondiga toko kwanira lia tulengete ntwe buno mugusi biamono kigima twara butukobya weka chinga gichinde